Sinlung Suok YouTube channel thlirtuhai po po in rengin chibai. Awle, tuta ṭum chu naupanghai ta dinga tina mi ngainuom em em ei ngaithlak ding a nih. Ei tina mi ngaithlak ding hi Ruongnu le Zawngte chanchin a nih. A hmasan Sinlung Suok YouTube channel lo la subscribe nawtuhai po po lo subscribe dingin ka hung fiel nghal cheu a nih. Tienlai hin Ruongnu le Zawngte hin um a, an inpawl ngei em em a, Ruongnu lem chun rawsem ṭha deu el hi a nei a. Ruongnu rawsem chu Zawngte chun a hung inhnar ta em em a. Ni khat chu Zawngte chun Ruongnu rawsem chu hlema inruk dan ding a hung ngaituo ta a. Zawngte chun, "Ruongnu, i nuin bu fa dingin a ko che," a hei ti a. Ruongnu chun awiin a zuk fe nghal ta a. Ruongnu um naw kar tak chun Zawngte chun rawsem chu a lo inruk a. Zawngte chun rawsem chu mutin hlim deuin an hmelpui ta a. Chu lai zing chun Ruongnu chun a rawsem lak kir dan ding a lo ngaituo mek bawk a. Ruongnu chun Zawngte kuoma chun, "Zawngte, i nuin bu sep dingin a ti che," a hei ti a. Zawngte chun, "Ka thaw zo dai tak," a lo ti vat a. Ruongnu chun, "Zawngte, i nuin thlai sung dingin a ti che," a hei ti nawk a. Zawngte bawk chun, "Ka sung zo dai tak," a lo ti nawk vat a. Ruongnu chun Zawngte chu a hlem thei naw leiin a lungngai ta em em a. A tawpna taka dingin vawi khat a hei hlem nawk a. "Zawngte, i nuin zal ta dingin a ti che," a hei ti chun Zawngte chun iengkhawm hril loin a zal nghal el ta a. Chuonga Zawngte inkar tak chun Ruongnu chun rawsem chu lain tukvera inthokin a vung dawkpui tum ta a. Zawngte chu harin Ruongnu mei chu man hman hram a. Ruongnu chu an ta suok hman hram a. A mei chu Zawngte chun a lo thlam hman pek leiin a mei chu a maksan ta a nih. Ni khat chu Ruongnu chun Zawngte kuoma chun a mei hni kir dingin a fe a. Zawngte chun, "Tangka thir 300 hung chawi la, lo pe kir ka ti che," a lo ti pek a. Ruongnu chun tangka thir iengkhawm pek ding a nei naw leiin a mei chu a lak kir thei naw a. Chuleiin lungngai takin a um ta a nih. Chu ni inthok chun tu chen hin Ruongnu chu mei boin a um pha ta a nih. Awle, tina mi ngainuom tak tak ngai sunzawm pei nuom chun kan channel hi lo subscribe la, notification bell lo hmet la, all-a khan lo sie la, video upload thar zat i lo hmu nghal zung zung thei ding a nih.